Thoracic cavity. The cavity is divided into right and left pleural cavities containing the lung. عندنا هذا thoracic cavity or thoracic cage as general راح ينقسم إلى قسمين، right and left pleural cavity، okay. Pleural cavity اللي هو ال sac راح يغلف لنا ال lung. Pleural cavity containing the lung، بما انه عندنا right and left lung. Thoracic outlet، عندنا مصطلح اسمه thoracic outlet junctions، يعني معناها connections، okay، bounded by the manubrium، the first rib and the thoracic vertebra. تشوفون هذا المثلث؟ هذا المثلث هو المقصود عنه junctions، هو thoracic outlet. For what هذا thoracic outlet؟ The great vessels، الأوعية الكبيرة، of the head، من ال head، neck and arm passes through this space. عندي مجموعة من الأوعية الدموية نحتاج أنه تمر من خلال ال thoracic outlet، جاية من ال head، ال neck، لل arm، okay. بالإضافة إلى أنه هذا ال thoracic outlet جدا مهم، يعني حتى يحتوي على ال plexus، nerve plexus، okay. Lung، راح نجي ناخذ ال lung، الرئة، organ of respiration، هي عضو من أعضاء التنفس. Organ of respiration، main function is to exchange carbon dioxide for the oxygen. هاي ال lung، الصورة مالت ال lung. ضروري تعرف انه ال lung ومكوناتها، اللي او منين يبدي الجهاز التنفسي. هنا عندنا من فوق بال head nose، وراها عندنا ال bag او ال passage، وراها راح تجي ال trachea، ال bronchi، two bronchi، وهنا عندك شوف هاي هنا يكون ال alveoli، وشلون راح يكون عملية التبادل الأكسجين. هاي just for knowledge، يعني حتى تطلع على الرسم مال ال lung or anatomical view of the lung. Gross anatomy of the lung، راح يسهل لك هذا الرسم أو هذه الصورة، راح يسهل لك هواي معلومات بهذا ال text. Lung occupy، تملأ all of the thoracic cavity except mediastinum. Thoracic cavity مو قلنا مقسوم إلى قسمين، mediastinum، lateral، two lateral place، right and left. فال lung راح تملي occupy all thoracic cavity except mediastinum، ما عدا mediastinum اللي هي بالوسط. Root، الجذر، site of vascular and bronchial attachment. Costal surface، anterior، lateral and posterior surface in contact with the ribs. Apex، narrow superior tip، tip قمة. Base، inferior surface that rested on the diaphragm. Hilus، indentation that contain pulmonary and systemic blood vessels. هنا ال blood supplies اللي راح يصير للرئة عن طريق ال hilus. إذا الرئة ايش راح يكون بيها؟ Root، جذر، costal surface اللي هو السطح الصدري، راح يكون anterior، lateral and posterior surface in contact with rib، لذلك يسموه costal. ال apex، القمة، narrow superior tip. ال base مالتها inferior surface that rest on the diaphragm، okay. وال hilus اللي هو اذا ترجعون لهذا الرسم، sorry، ايش راح تلقون؟ هذا ال base، هذا ال diaphragm، هذا ال base، هذا ال anterior، posterior، lateral، costal، وعندنا ال tip، هاي ال tip مالت ال lung. بعد ايش عندنا؟ ال hilus اللي هي عن طريقها يكون ال blood supply. هنا راح تكون ال hilus بالوسط، ال mediastinum. بعد lung overview. Unpaired organ in the thoracic cavity، عضوين موجودات بال thoracic cavity. They are enclosed and protected by pleural membrane، اللي هو ال sac، okay، اللي راح يحمي لي الرئة. Sac موجود فوق الرئة راح يحمي لي اياها، شو نسميه؟ Pleural membrane. The parietal pleura is the outer layer. which is attached to the wall of the thoracic cavity. احنا عندنا هنا ك sac راح نقسمه قسمين، partial اللي هو ايش راح يكون؟ Attached to the wall of thoracic cavity. The visceral pleura is the inner layer covering the lung themselves. اللي ال visceral اللي هو راح يكون قريب من ال lung ايش راح نسميه؟ Visceral pleura. Between the pleura is a small potential space, the pleural cavity, which containing lubricating fluid secreted by the membrane. The pleural cavity may fill with the air، اللي هي ايش راح نسميها؟ Pneumothorax, or blood, hemothorax. Two حالتين هاي حالات مرضية، يا اما pneumothorax يا اما hemothorax, sorry. Pneumothorax may cause a partial or complete collapse of the lung. Collapse يعني انسداد الرئتين. The lung extended from the diaphragm to just slightly superior to the clavicle and lie against the rib anteriorly and posteriorly.